манчы кыдаттынгаш, бистиң ынчан сыл азып каапкан соонда болза, бистиң ам чоргааралывыс оттуп чадап турар ийин. Ийе, түр када кажан совет чазак тургустунуп кээн үеде, шынап мал-маганывыс дыка дүрген өзүп-көвүдеп, чоргаар ындыг совет күрүнениң кежигүнү, хамаатывыс деп чоргаарал-биле, ол девигле мырыңай ада-чурттуң Улуг дайынынга киржип, дайылдажып каапкаш келген ындыг-ла. Шуут ана боттарының улуг, шынап-ла ураангай ханын көргүзүп, маадырлыг киржип каапкан. Ол-ла ам төөгүде херек эвес. Ам оон кажан перестройка эгелээн соонда катап чонга саймаарал келген, катап-ла каяа, чүүге даяныр дээш көрүнүптеривиске, дуу ол хөскү аал мурнунда кээргенчиг кул чораан деп шак ындыг классиктиг ам төөгүге кээп шашкан. Ам ынчангаштың тыва чон катап-ла ам бодун чидире билди. Ам бөгүн көрүп чор бис. Кудумчуда ам класстап чоруур бичии чаш кижи бүрүзү колдуу орус дылдажып каан. Ол дээрге ам чүгле чоргаарал чогундан дылчыдыр болур ийин. Ам бо хевээр мынчалдыр болза, бис чоргааралывыс. Ийе, хүндүлүг радио дыңнакчылары, дамчыдылгавыс болза адактап турар-дыр. Ам түңней болза сөстү болза Эртине Домактан дыңнап каалыңар. Сөс силерге, Домак. Ийе, түңней сөс ындыг болуп турар. Манчы Кыдаттың салдарының хайындан бистер болза бир дугаарында болза черивис, чуртувус, дылывыстың үнелеп билир сагыш-сеткиливисти оскунупкан болуп турар. Ынчангаштың бо хүнден бээр черивис кызырлып бар-ла чыдар болуп турар. Ол ам багай болуп турар. Чүге дээрге ам ол черивис дээштиң бистер боттарывыс дужуп шыдавас дээр бис. Дылывыс дээш дужуп шыдавас дээр болуп турар. Ам дылывысты дөмей үнелеп билбедивистен ам бо хүнде болза дыка хөй ада-иелер болза тыва дыл херек чок, кайы баар чүвел дээр. Ажы-төлүн чаш улус орус дылда өөредип турар. Ол дээрге ам бир дугаарында болза тыва чоннуң чидериниң барымдаазы дийин. Ол ам үр болбас. Бистер ам улуг хөй миллион чурттакчылыг чон эвес-тир бис, 300 бичии ажыг муң чурттакчылыг чон-дур бис. Ол ам бистер боттарывыстың төөгүвүске, чуртувуска, чонувуска, дылывыска хумагалыг болувуста, бистер ам амгы үеде болза кончуг сайзыраңгай эртем-билиглиг, телевизор, компьютер, интернет таварыштыр кээп турар медээни кандыг дылга хүлээп ап турар бис, ол дылды шиңгээдип, ол дылче дораан шилчий бээривистен боттарывыстың тыва чон бис деп миннивисти чидирип, тыва чон боттарывыс чидип болурувус аргазы ында кээр. А ол дээрге шаандакы Манчы Кыдаттың салдарындан кулданчак байдалдан үнүп чадап каанывыстан, ынчангаштың боттарывыс чоргаарал чогувустан болуп турар байдал. Эң улуг салдар ол болуп тур.